ato po o le vave e le mawhai o na ato atoa iai pa io Samoa tulau ia. Tongiola, seu tele tau selu yo faiva. Tate mi mita mai Samoa, o te tari tonu foi, o tūlanga ao, o le a muri mulu ye o le a pale mai. Malonga lue, ai asi mele.
ngiola se malo ta pale uto. Sona ato atoa o lo faulai ai ma whawhita auli ma whaingata ia mau le tō vai. Tausanga nei o le asui ai la au o le whātuanga. Whātuanga Amerika Samoa. Tuane lau whaamua i se o le aso o le whau i le whau. Manu ia tele lau stapena atu mo le whainga pala. Siliane se sao a moa I lo whainga malo. No!
kaule hai ingot whaianga. Ua uma lau sao mo lau si Singapore le to sang. Ole ata mawai. Malo, pakai, kai faalo pakai kan falau. O leo lea, saungi aku le mako kaualunga. Leo lea saungoa le kam sasa kuala. Fionga le ngavo kaua. O le mea lea wa o saungia, se lengi whakawa. E ku inga aku, a wale saungonga, a le fionga i a vui senga whalawa. E se fulu wafe tala. Ia manguia le kako wasu. Lua se lau wa poai mai le fionga ia sari maria koa faoa ai to pele subia. Male peritua awal sa noanga i paio le fionga.
Kala. Ngoli ngei aku aso malfa mo Amerika Samoa. Ia ainga I ilu kakalo. A o lewa si ile fale o aso mua le mau. Mako fa pele. Le la ka fa yaku le fio mai o sa kwala. Fale nga oki malo va fuang msua. Le maliu mai o malai ulu male fale o polo sal mulianga. Kawai nga fai kawange I le kala le vai ma le usunga. Le la mako ka mfayak. Pe kasi apelua. Kawia inga fai kawange. Kala ya mu ma vea. Pa wia ai o I le pea. Lau fionga I le liko vana. Lau fionga ko ngiola. Ia halo mai. Le la ka mfayaku lau whakamali. Sau le mai le suinga sau loa ia o lewa fou aku le suinga Malo. alau ke lei Papai. mai le mosa ia le ngaua kaungu aku le suinga malonga la wa iai le vala. Ka kouku ama le angangu, ia mamalu ao ka kou mesinga. Ia o leua fou aku le amo msa, fa vevela. Si malpua. O le sua kalisua wa iai le alfa. Malo. Papai falalo. Eu fikai le ia o le malo. Nga ua mauku aku le ufikai. O lau whakamali, lau fionga I le rikovan. O le kofa lea ua fau aku. O le kofa lea ua fau aku.
kukulunga. Paile ye mas. Ya, lau fionga le li palmia. Fa fikaikele mo lau fsosoangi fa moe o ngengu. Ma kou karikonga i lau whaikama. Leo le a fau aku le, whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga malonga la ei. Ia o leo a fau aku le a mamsa. O le sua kaisua, ua iai le alafa. E ufikai, i le ia o le malo. Ko fale lau o fionga i le li palmia. Lau o fionga kui la epa, lupe sole ai, sa i lele malie le ngaoi. Oi lesi. Oi. Ya. Ya, lau sunga i le whawhengainga. Nge i o mako sala, i o ngai whaikaule i ngengu. Leo a fau aku lau whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga malonga la ei. Ia o leo a fau aku le a mamsa. Ia, o le sua karisua. Ia o le pulu makau a umaonga ka pengainga whaonga pongei. Ngā ua moriaku. E ufikai le i o le malo. Ko whale lau sunga le whawhengainga. Saule, so mai. Ya, lau o fionga i le sui ko wana. Ia karikongu alo mako wha moe moe o ea le Isalaelu. Ala mako kakalo ku sao i le akua. Ia sanga wha manguia le akua i lau ko whama. Lau ka umwhainga. Leo a fau aku lau whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga. Malonga la ei. Leo ua fau aku le mamsa. Ia o le sua karisua. Ia o le pusa povi wa umonga. Saungia whaonga pongei. Whaingofiai a kako fuafuanga le whiawe inga. E ufikai le i o le malo. Ia alo mai lau fionga le peleskenyo se ngake. Lau fionga ngā oke. Oi alu le kof. Le kofale al sui kovana walak. Ia alo mai lau fionga le peleskenyo se ngake. Le ua fau aku lau whakamali. Ia o le suinga malonga la e ngā waruaku.
fo fo ile mo msa o le sua kai sua ia le ua fo waku le pusa pisupu wa umonga ka pengainga o le ufikai i o le malo ko fale la ufionga ile pele skenyo le sengake alu ia alo mai la ufionga le fonga fikalai kala vou ale le la ka umfaya kuringengu e mawa mai savai o mai ai le ua fo waku la ufakamali ya nga ua kaungu waku le suinga malonga la ei le ua fo waku le amomsa ya o le sua kali sua le ua fo waku ia ile pusa povi ua umong ka pengainga paonga pongei o le ufikai o le iyo le malo alu ia le kofa lea la ufionga le fonga fikalai ia la ufionga le fam singsili la ufionga Michael Cruisen ia alo mai le la ka umfayak le ua fo waku le suing alu ai nga ua fo waku le suinga ia le ua fo waku le momsa o le sua kali sua o le pusa pisupu e ufikai le iyo le malo le kofale la ufionga ile sau lesi oi ya la ufionga kofa fale mavanga engi le suyo wesenkonge ia le la fo waku alu ia le fionga nga ia fale mavanga nga ua fo waku le suinga malonga la ei o le ua fo waku le momsa le sua kali sua ua ia le pusa pisupu e ufikai o le ion malo alu le ua fo waku le kofa i la ufionga fale mavanga Wailis. La ufionga le failo kusio le enkelia ya lela ka umfayaku sau nga ua fo waku le momsa le suinga nga ua waku malonga la ei ya alu e le ua fo waku mala momsa sua kali sua wa ia le pusa pisupu ai ufikai le iyo le malo ko fale la ufionga oiles ko el fiki ya la ufionga le failo kusem ka ko samuel la ufionga le fiki ya lela ka umfayak la nga le fainga malo fa lo ko fale ya lela nga ua fo waku le suinga malonga la ei le ua waku le momsa sua kari sua ua ia le pusa pisupu ya o le ufikai le nga ua loku ya le ua fo waku le kofa
Fafele, kamalola le kolfuala ye om. Kang faise kolfua ivalle. Lai come. Mece fa malmol. Mece kofa, mece fa kamari. Mece kofa kamariskas. Ha? Polis putri. Bom. Dia são ngai. Oi foi le. Ya la o fionga le fonga le malo. Ya le la ma ko kom fa ya wala u. Ko kua malo. Ya lo mai. Alo, tai fa lo le. Fianga. Lo la folea. Chau. Malo, fa tai le. Ko nga pulea. O lo kua la folea. O lo la fo kangoa lea. Ngai. Sao. Malo le. Chau le la fole si. Fa lo ma volunga le. Ai nga sa kwala. Hal malea. Chau ya paki. Chau paki. Chau le la fo paki fa ya. Paki. O lo kua la fo nga wa vaku. Ya ole sungale ya paki fai ai lo la fole wala ya langa fai kaole ngai la la mai le kumua lo fionga le liming ska ko mai kai makinga ya lango fai kale umanga la foleo le umenga chau ya mako fa malu aku lo fionga le fongole leso le ase ka uma fainga vai wo ye le malosio sa kwala mfalinga o ki malingengo yo ngo pau le foa ya le kua o le kanga ka soi fuai ya ngongoai ke le foi le manga ya fa moi le kua malanga fuai ya alofa mai le kua le ngai aso fuanga o koe o le saunginga wale ku ko kasi kuila mangua ya awai le kua mfaka ngu le manguia e foi le viinga le kua okay Pe ya ngo kala ngo aku sikai mi u sola. E uia inga o ngo faku le fale ia lea o lo ngongo kia la uro kai mong kabae. Ma o ke le whaui la vea fuafuanga le malo e iei se kaimi o iluma o ngā maua lea o sau kou o ngai e a ngai le vanganga ma le fitalainga. Le laua maka ngofo le mauka o le kawaanga le vanganga ke ukeu le se o kuua ia le saunoanga fo ia malai ulu ia e whainga tā o le makua whikalai o le ainga sa kuala ia e le ki o lava a whai upo le tunu ia e kala lupe lele le malai ma le mauka o le ainga lea a e kala leo malie le fio le makaukia whape lea o le a au seu I whangua sau ia se kaimi au level o fia pa yaku le banganga au o lo faiva nga ngei o le selagi le e fa mau ia ko o el ko inga ka kala ngofa ko inga ia o le aku le ku mama o sa fa mtalanga ia lo fo le ku mau lo manos mau le soifu manuia o le ainga pa ia ai mai se fo le mama lo le fianga wa kala mai ao ia soifu mai manuia le yaso na lo ki loa e le koe siri fo sa mako kala wala mako fam kalanga pe fonga mako fam malu aku le ats ka mfainga sa kwala wale kali aku le fa alo kri kong wale fa mo le ba kele nga foi ku o ka ko malu ele el fai fonga le lo laung in kale lo ko ku malo yo ele fe ngofia le malo wa e kala le ngaku malanga fingafi o le ko nga pa ia le ai sa kwala ya leu fa lava le mako koko fa pe aku le ya sau se kanga ka fa maonga le vai pese aba kur ke ku skelele o kupe sa lo fa mai ai le kungu awala o mai kanga ka le fa maong
Atkai. Ya, atkai, ukalama foi makokoko. Alo.